Dilolostro YouTube channel. Laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela. Hi bombisa ririmi rerhu. Xiyimbeleri Papa Rhulani ntukulu wa N'wachapu va ha yise emahlweni ku va va bifa Salan the Producer va n'wi cakanyeta va karhi va koxa mali ya tinghoma. Hi ta tsundzuka leswaku ri risimu leri nga thyiwa leswaku ri Avuxeni Axigazini leri nga humelerisiwa hi Salan the Producer ri kale ri fikeleleka 1 million views eka YouTube. Se xiyimbeleri Papa Rhulani va ha koxa mali ya kona na sweswiwani. Bifi leyi swi tikomba ingaku ya ha ri ku yeni emahlweni. Hi lowu nkandziyiso wa kona. Mali ya vavaruri yi nghene kwihi? Hi leswo mali ya tikhoma, mali ya tikhoma ha yi lava, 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 mali ya a ni ali tinghoma ta mina hi wena u nga tlanga dumisa vanhu ka vutomi bya mina u dumisa ka vutomi bya mina u dumisa vanhu ka vutomi bya mina hi tinghoma ta mina hi marito ma mina hi tinghoma ta mina hi marito ma mina na hemba hi va za na hemba na hemba hi va za ya hemba. I love you.